Mukombozi yanyise umusezi jewe. No yo kwerekana abo nsega baribo. Yo berekana umuntu ambwiye ati mwereka abasega baribo. Yo vyerekana. Ndanka abantu bahu. Jewe mvuze ati je nshigiye. Mukombozi. Jewe mvuze ati je nshigiye CNDD-FDD. Ni uburenganzira bwanje kuyishigikira. None bishe bikubabaza. Ariko Umukombozi yaravuze nk'umunyamuziki, avugira mugenzi we, none ico ni Avugira yaramutumye, ni umuvugizi wiwe. Ah, none Iyo avuga ati none Mukombozi, Mukombozi ni umunya umviriza. Inde? CNDD-FDD Nta na kimwe yantumye, jewe n'uburenganzira bwanje kuyishigikira. Okay, none wewe ntiyavugiye umu Erega jewe n'uburenganzira bw'iwanje kwishigikira. Braza, jewe ndakubwiza ukuri. Mukombozi aza mu bikorwa rusange Umviriza, kugira ndakubwira, bamubone. umve ndakubwira ingene jemetse. Jewe Mukombozi twarajanye mu masengesho. Twarahuriyeyo plutôt. Icya mbere, hari umuntu yanyandikiye ngo yashitse acerewe. Yashitse n'icubahiro yamaze kwinjira. Urumva ico kintu? Baca bamwicarika hanze. Ariko nawe vyogushikira abantu. Wewe nta muntu yamvuze mba obligé kugura isiniya y'140,000 kugira ndamwishure abone ko atanzara mfise. None ivyo 100,000 biba vyavuye? Ariko ndazi hasigaye ikinogo aga. Ndayakura hariya nca ndayajana hariya. Oya, nta kintu kiba casigaye kubera umuntu yenda bariko arakuvuga ibi ugaca umwereka ari wowe nyawe, bari byiza cyane. Si usi Mukombozi uyu? Isi timu yiwe Ngira ndabe. No gutere message ivuga ati nanjye sinzi, ariko n'ubutumire bwa twese twiyandikishije, ariko kuri jewe nzoca mprofita ndanabaze ibyo gutereretsa. Uza kwita uza kubwira uje gutereretsa. Ariko none na leta na CNDD-FDD yaraterereje. Umeze gute wangu? Je ndi fresh. Ah, ndakubona usigaye wambara nk'umujeshi. Afande. Mwanajeshi kamili. Nyenyewe. Mwenye una 2026 navyo kwasama, bro. Wapi. Oya. Kandi rero urazi, uno mwaka usigaye ukoresha umwanya amani. Reka ngiye mbona unguyeko. Ntaherere, uno mwaka nta gutakaza umwanya, oya, kuba nta mwanya wo kuraba umwanya uhari. Mbese mbizi. Wewe wanditse kuri mbeneje, wanditse kuri statut uvuga ati umuntu akeneye ikiganiro ni ibyashara. Ivyashara. Hari ibintu biba mani ukabona abantu bose ijambo n'uguha agaciro ijambo, bro. N'Imana mu kurema isi yakoresheje ijambo, rero kirazira yuko ijambo ryawe riba imfagusa. Ariko Imana mu kurema isi, ibintu byose yaremye yakoresheje ijambo. None simbi Yavuga ati nibibe. Noneho ntiwizera yuko hari igihe kimwe nawe ugwa mu Kiretse isanga? kiretse umuntu Imana yabanje gukabakaba. Uwo ninde? Mu kurema umuntu yarakoze ko. Mu kurema yarakoze ko. Yararemye. Ibindi byose yaravuga ati nibibe. Bikaca Mbwa bigeze ku muntu ikorako. Niyo mpamvu natwe twebwe mu gukora abantu dukorako. Ataguca ku ruhande. Oya. Turakabakaba. Saza. Yego. Ariko rero je ndafise ikintu nokubwiye. N'ibintu byose bibaye ivyasharana, egare ko nawe niwakenera abantu azoba ari ivyashara. Burya ikintu gisigaye ari cyagusa n'icyaha kera. Indaro zarabaho, mbw'ubu kugira umuntu aguwe n'indaro biragoye, mushaka we muvukana ngo amakaye nyumba kumwe umubuze ntashobora kuba ufise nutanga indaro, sibyo? Kubera abantu barabaye nabi, ibi byose ubumva ni ingingo dufata ku bw'ububi bw'abantu. Umutima mwiza mwinshi abantu bashobora bagomba kutwirengezako, urabyumva? Kera umuntu yarava i Makamba, i Burunga, akaduga ageze za Rumonge agasaba indaro akararaho, urabyumva? Je mama yiwanje, se yari umutware, aradutera inkuru atubwira yuko ati iwabo hama hariho inzu yo kwakira ingenzi bajya barengana. Apana icumba. Apana, oya, yari inzu yarigenewe ivyo, umva basha babaza umutware abahe, umva aba ingenzi kora nta miduga yari ihari. Nta miduga myinshi yari, bagenda n'amaguru, baragenda bageze ku mutware akaba aribo bagenda gusaba indaro, agaca bandika mu ikayi, urumvaga braza? Yeah. Baca bararaho, hama bukeye bakabandanya urugendo. Ubu niko biri ubu. Urariha ivyungu. Ubu, uja mu ihoteli ukariha. Kandi nabone bakakwandika ari aho narindi twaduze ryari twari turi Ngozi. Saa 11 twumvise polisi dushwaramo, bararindira gushika 6h zigere, ashe ni ngongongo niturabe basanze utigeze wiyandikisha mu ikaye iyo hoteli bari mu bambe mama kwa mucumbwira yuko rero jewe ari je ndakora ivyago sapa aya. Ariko nawe umenye yuko ukeneye abantu nawe Ndariha. uzotanga. Ndatanga kabisa. Sawa. Kimwe Kimwe ku kindi. Kimwe ku kindi ni moya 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 mbiri, kuko urazi impamvu ndiko ndakubwira ivyo, bro, turaba beza cyane, ubwiza tuba nibwo buduhindukira ububi. Abantu twagiye turitangira nibo batwise abansi babo. None ico cotuma uca uheba gukora iciza? Wewe nta muntu yamvuze mbobuje kugura isiniya y'140,000 kugira ndamwishure abone ko atanzara mfise. None ivyo 100,000 biba byavuye? Ariko ndazi hasigaye ikinogo bagabo. Ndayakura hariya nca ndayajana hariya. Oya, nta kintu kiba cyasigaye kubera umuntu yenda bariko arakuvuga ibi ugaca umwereka ari wowe nyawe, bari byiza cyane. Ariko simbizi, gufata ugapingisha Mukombozi, je nibaza yuko ataco wakoze, kubera Mukombozi ntimunganya amafaranga. Afise amafaranga angahe? Umuntu yitojeje. None kwitoza ntiheka arasegereretse kwitoza wakreye ma groupe ngo ni munterere mbe ntazo ndimo si usi Mukombozi uyu? Isi timu yiwe Ngira ndabe. No gutere message ivuga ati: "Nanjye sinzi, ariko n'ubutumire bwa twese twiyandikishije, ariko kuri jewe nzoca profita ndanabaze ibyo gutereretse." Uza kwitoza kugira uje gutereretse. Ariko none na leta na CNDD-FDD yaraterereje. Hari abantu avuga ati: "Reka je nje kwiyamamaza," afite izindi nyungu zitandukanye n'ivyaba yagiyemo, sivyo? Urazi ko na n'icubahiro nyine yavuze ati nta muntu arinda nka Mukombozi yagiye kwitoza kandi azi neza ko atazotsinda. Urumvaga braza, bisigura neza yuko burya iyo uri kuriyamamaza uragira ubwigenge bwo gushikiriza ibintu. Urabyumva? Kurumva nk'uyu ubu yaramaze kwambara casquette y'ubunyepolitiki. Umuntu amaze kuba umunyepolitike n'umunyepolitike nagume muri politiki, mugabo naco aza kuza kugira commentaire mu vy'abanyamuziki. Kubera atavyemerewe. None we ntuja muri politiki? Jewe Imana yagaba Idris, reka je sindi umunyepolitiki, je ndi umu entertainer. Jewe ndi muri entertainment 100%, mugabo ndabizi uburenganzira bwo kwerekana aho mpagaze mu vya politiki, kwa n'uburenganzira bwanje ko ndatora, naratoye. Mugabo rero ntibisigura neza yuko jewe aho mpagaze wowe uza kuhangwanyira. Wewe uburinde urambuza aho mpagaze kandi uburenganzira bwanje. Ariko uri Jewe mvuze ati jewe mvuze ati je nshigiye, jewe mvuze ati je nsigiye CNDD-FDD, ni uburenganzira bwanje kuyishigikira. None bishe bikubabaza? Ariko Umukombozi yaravuze nk'umunyamuziki, avugira mugenzi we. None ico ni Avugira, yaramutumye, ni umuvugizi wiwe. Oh, Yavuga ati Mukombozi ni umviriza inde. CNDD-FDD. Nta na kimwe yantumye. Jewe n'uburenganzira bwanje kuyishigikira. Okay, none wewe ntiyavugiye umu Erega jewe n'uburenganzira bw'iwanje kwishigikira, ni uburenganzira, ntirinda kuntuma. Urabivaga braza, ivyo ntirinda kuntuma, uburenganzira bwanje niko buri. Mugabo Mukombozi nta burenganzira afise bwo kuvugira umuntu atamutumye, kandi akaza aje gupinga ibintu vya opinion yiwanje vyasabwa mwene vyo. Satubi wenyene ariko aravugira wenyene, yaravuze yuko CNDD-FDD no kwagusa namugeti yo guha ikiraka, wogira ati: "Apana, n'ikiraka jewe no kwagusa nogikora." Satubi we yavyivugiye. None vyahindukiye hehe? None sabo ibitabaje parti uri umukorezi bikubabaza gute? Mukombozi n'umu opposant politique, birazwi, nagume muri opposition. Ashaka bose tuba opposant nkawe. Umu opposant, urumva ico bisigura? Bisigura ko hariho agashava afitiye. Ni ugupinga gusa, gupinga, nta na solution nimwe azana, no gupinga gupinga, Agakreye ibintu muri campagne ngo abanywanyi biwe ngo gupinga gusa. Ukurenga amategeko, kuja kwiyamamaza saa 2 z'ijoro, bakubaza ati: "None saa 2 z'ijoro kuciyamamaza vipi?" Kwiyamamaza bihera 18 heures. Ati rero yibaza Wewe ugaca ubandanya, hama bakubaza vipi, ngo bakurengana iki? Uri 20 heures, 22 heures, hari ahantu bagera 22 heures baciyamamaza, 22 heures za Bukinanyana hariya, agaca aja ku ma réseaux sociaux akandika ibyo yandika. Hari amasaha bazi bamenya amategeko kameme. Ariko ubu si umwanya wo kubivuturura. Oya, nivyo uri impamvu ndiko ndabikubwira. Impamvu ndiko ndakubwira ibibori ibi, sivyo? Bivana nawe n'ivyo aba yagiye kuvuga. Je sinkunda umuntu aza kubesha, urumva ga, braza? Yeah. Nk'umuntu ashobora kubahuka akavuga ngo je ngo ndi umusezi, nsega nde? Ariko bivanye n'arya amajambo washikirije. Nayavugiye nga kuri agateki. Waravuze. Bwira ijambo ryo gusega navugiye nga kuri agateki. Ntiwarishizemwo. Wa rivuge. Simbizi, ntiwarishizemwo. Rivuge. Je no kuvugira. Ehe, navuze iki? Ariko waramasiyonye umugambwe cane gose gusumba. Oya, none umugambwe utwara, igihugu gitwarwa na politike yawe, ivyo urabizi. Politiki ya CNDD-FDD niyo yatsinze mu matora. Kubwira umuririmbyi ati wa musa niwe uvuga ngo ntushigikiwe, eske wariyegereje abatwara igihugu, umenye politike basi, umenye basi ko wowe unarimwo imbere yo kuja kwidoga? Kuko igihugu kigira abagitwara, kigira politiki bigitwara. Iyo politiki rero ugomba kuyimenya kugira umenye ati ndimwo cyangwa si ndimwo. Utarimwo, uriko urakora iki kugira ujemwo? Kwa imyidogo ntayo izotugeza, bro. Kwidoga ntaho bikutugeza. None kwidoga, ngumye mu nzu, nabuze i ration, sibyo? Yeah. Nta ration ngira, so no kwidoga ngo nta ration ikiza, cyangwa mva mu nzu nkapambana make ration ibonetse. Kuja ku maradiyo ngo urumva ngo uko, no uburenganzira bwawe bwo kumenya iby'igihugu, c'est ton droit civique. Kwaza umushikiranganje ati: "Nyakubahwa mushikiranganje, se turimwo?" Jewe narabajije ntuzenya, ariko ikintu navuze dernièrement, narabajije Christian Savye. Habo Christian Savye hari ikintu yambwiye, ikibazo bagize uno mwaka kuva kera, urabyumvaga, bras? Yeah. Ubushikiranganje nta mafaranga bwigera butanga, ahubwo abagenda muri ayo ma événements bwarabasinyira sous couvert, iyo sous couvert ikabafasha kuja kurondera ama sponsor. Ivyo warabivuze. Narabivuze ivyo bintu. Voilà, habwo no kumenya uti none iyo sous couvert warayisavye barayikwima, nambe izo sous couvert batakizisinya vyavuye kuki? Uravuga, bras? Yeah. Mugace ndazi abantu benshi ngaha basinyira ama sous couvert benshi. Je ndibuka za 2017, hari abantu ngaha basinyira ama sous couvert. Bakabasinyira ati nukuri ko Imana agenda upambane. Hagufata rero umwanya ngo umenye ivyo, ugaca uja kwidoga, ukaja ku mamedia ukidoga, n'umuntu ariko arakugurura umutwe abikumenyeshe ngo ariko arasiga. Ese gusiga no kuguhanura? Wewe ndakubwiye ati kora ibi, ni ku neza yawe, si ku neza yanje, ni uri nominé. Ariko simbizi. Umuntu gushikiriza iciyumviro, kuca uvyitiranya nuko ari umupoza ahantu numva None wese jewe unyise ndamusezi, ndiko ndaguhanura, jewe ndiko ndaguhanura nti wewe wamusaniwe, namba ukeneye ibi n'ibi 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 biza bivuye ku gihugu, nawe we gikorera ibi n'ibi n'ibi n'ibi, urabimaga, bras? Kandi na Kodi yaje abishimangira. Gikorera ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Sindakubwiye ngo mpaka ngo uje mu mugambwe, sindakubwiye ngo mpaka ngo uje muri CNDD-FDD. None bambaye ahaga ntibasabasatiritsi, simbaye ahaga n'umu CNDD-FDD n'umugumya mbaye ahaga, none si umusatirizi none? Uvuze umusatirizi, ushatse kuvuga iki? Ntarapambana nyene, haramupambanaje nyene. Igihugu kigomba kugwa mu manga, araza nyene agashiraho Ni pilier. umu patriote. Agashirako intuze. Igihugu nitwe tugihetse, man. Ariko na Mukombozi ni umu patriote, turanaja mu bikorwa rusangi. Ibikorwa rusange biga abaje kugira bamubone. Braza, jewe ndakubwiza ukuri. Mukombozi aza mu bikorwa rusange Umviriza. kugira Ndakubwira. bamubone. Ndakubwira ingene jemetse. Jewe Mukombozi twarajanye mu masengesho, twarahuriyeyo plutôt. Icya mbere, hari umuntu yanyandikiye ngo yashitse acerewe, yashitse nyine icyubahiro yamaze kwinjira. Urumva icyo kintu, baca bamwicarika hanze. Ariko nawe vyogushikira, bandanya. Umviriza, nyine icyubahiro yamaze gushika. Ntiyaca Mu asubira nyigisho za nyiri icyubahiro. Ntiyaca asubira. Baciye banyandika, ari umuntu yandikiye message ngo ashinga Umukombozi uramuhanura, kubera mu nyuma narasohotse ndamubona, ari kumwe n'umuryango wiwe. Turajyana umva, kubera hatanguye inyigisho, turajyana, tugeze kuri terrain, sibyo, dusanga intebe zose bazicayeho, je ndaguma mpagaze, nica bahagaze, urabyumva? Mugabo hari umuntu ariko arandonderera ikibanza. Mukombozi avuga ati: "Ko mbuze aho nicara, ndigiriye." Uri umupatriote. Mukombozi yakubariye yuko yigira. Yashyiye yitahira. Jewe mu masengesho kabisa yose amasengesho aratanguye arinda ahera. Mbwa Mukombo patriotisme ngaho iri hehe? Kubera ubuze aho wicara uca ugenda. None no gusenga naho babaraba ku rugohe. Inde? Arashobora. None ntiwumva ga bras, we baje bamubone, tuba tugiye gusenga. Hari abantu baca baza, aza yacerewe kugira bamubone ko yaje, uravyumva ga bras? Bamu protocol. Bamuprotokole nawe bana hanze hariya kuzuba niyo bamujugunye. Ariko simbizi, jewe nibaza Urashobora kuja Son Excellence yamaze gushika, ivyo birabaho. Nibaza ko hariho ikintu mwaba mufitaniye hagati yanyu. Nta na kimwe, je nta muntu tuja mu beef n'umuntu n'umwe. Mbwa umuntu aje kugomba kunyurirako, ndakwisharika mu kibanza wicaramwo mama yangu. Eje nuko meze. Uvuze ati jewe Mbayeho, n'umugore umviriza. wanje n'abana ndaza ndabereke yuko turaza Jewe mbayeho ubuzima mbayeho urabuzi, we nifitiye umuryango wanje. Je umugore wanje nta kazi afise, yigumira muhira, yarize, afise licence. Hagira umuntu n'umwe arambwira ati genda, amaze no kumwandikira message ngo basi mu mpera akazi umugore. Urabumva bras, je umugore wanje yarize, afise licence muri audit, ndabikubwiriye nga yarize, afise licence urya. Ariko Yarasomye igitabo, arasoma mu bantu bize muri kino gihugu rya rimwe, afise na diplôme n'ibifu conformité biruzuye muhira. Ntari muhira, ntareza abana. Uko gusega ubura ukanyagiriza nuko kuko ndakubwiza ukuri, igihugu raba ico ugiha, twebwe turi ngaho kugira igihugu tugihe. Ariko wavuze umugambwe, simbizi. Inde? Wavuze umugambwe, ntiwavuze igihugu igihe dukorana ikiganiro. Navuze umugambi gute? Wagumye umasiyona ati None igihugu gitwarwa nande? N'umugambwe. None alors igihugu gitwarwa na politike y'umugambwe watsinze amatora. Iyo politike rero ugomba kuyimenya. Ujya mu type yarafise politike ziwe zapfuye nabi, atari umwe yigeze azizera ngo azitore. Yamagenda yivyimba ngo yabaye wa kabiri, ngo yasumbije ngo imigambwe, ngo dushocoro. Namubwiye ati: "Okay, uwo kwerekana amanota yaronse, pourcentage ni zingahe?" Yarondera karani, muri karani yaronse angahe? Hari na 1% yaronse, eh? Ariko ivyo ntivyomu Muri 40% yarondera, muri 40%, umva, muri 40%, muri 40% yarondera, nta na 0,0 kombi yaronse. Amajwi yatangura ku busa, zéro. Bisigura baramuhenda nka Ubusa n'ibice, apana 0,1, ni ubusa, hama ubusa ibindi bigakurikira. Ariko yaritoje, iryo ni iteka. Nico ni kimwe. We None ntiyitoje. abandi abitwa ba Jure, abitwa ba Dieudonné, kutarigera ubabona baza ngaha ku mamedia bigamba ngo je ngo narushije naka naka, kuko anabesha abantu. Kubera babaye Babesha. inyuma y'ico kibanza. Ababaye aba mbere, umugambwe wa mbere yari David, umengo acakurikira CNL, umengo amaye Uprona, ko niko bakurikiranye, namba atari vice versa. Mugabo agasegenda agomba kubesha abantu ngo yabaye wa kabiri. Yabaye wa kabiri hehe? Kwande? Uravyumvaga bro? Jewe rero umve, ndakubwira ingene meze jewe. Umuntu ikibanza aba arimwo ndakimwicarikamwo neza. Utamurenganije. Ntamurenganije, mugabo agomvye kunyurira ko jewe oya, suko. Ariko Mukombozi yoza agasigura, niko ndamurondera kugira natwe, kuko nitwe twatanguje kiya kiganiro. Mbega yoza ngaha kuri televiziyo akakwereka amategeko abiranga neza yuko udakwiye ko gutumirira umuntu ku gahato Inde? kuza gukora ibikorwa vyo Ninde muntu nigeze ntumira ku gahato? Burundi n'igihugu kiri muri demokarasi, ni uburenganzira bwawe. Umuntu afise None bitari ni kubera ko umenga uriko afise uramasiyona kuba Mukombozi ari umu opposant? Oya, ndiko ndakubwira, ni kubera we yanyatatse, yanyise umusezi. Nako kakubabaye? Mukombozi yanyise umusezi jewe. No yo kwerekana abo nsega baribo, yo berekana. Umuntu ambwiye ati mwereka abasega baribo, yo vyerekana. Ndanka abantu bahuza tunga, wumva baziranotse bande, eh? Aba batunzi bose wumva, eh? Soit tuzokumva ati ngo nagiye mu nama muri OBR, cyangwa ngo nagiye mu nama nabo mu bushikiranganji bw'ubudandaji. Kubera iki? Bobo business zazo bakora, baramenya n'indongozi z'igihugu, sivyo? Kugira rimwe rimwe ari amakori batanga, ari nk'ama exonération baba bakeneye, aba ari nk'ibiki baba bakeneye, bo barazi iyo bica. Urumva ga braza? Mugabo rero birababaje kuba uno munsi umunyamuziki ahantu aza kwidogera ari kuri micro, kandi ugasanga ni umunyamuziki ari ku rwego rwo hejuru, urwego utosaba audience ngo uyibure. Urumva ga braza? Birababaje kuba abantu uzenya abarimvyi bo hanze ari bashobora kuza ngaha bakaronka ama audience. Jose Chameleone uyu. Thank you Uganda, congratulations Kaguta Museveni. Wonyerekana, wogira na post, ukanyerekana caption imwe ya Sat-B akereza umukuru w'igihugu gatoko, ndibaza kwitabaho. Ariko Wonyerekana ariko ari mu bandi. Wonyereka yuko voilà, raba abaririmbyi baza bakakigwa na nyine icyo umukuru w'igihugu, urabyumva? Umukuru w'igihugu anatuye baranamukeza. Tureke. Raba baranamukeza yatowe iwabo, uravyumva? Kandi batari kumwe mu mugambwe. Voilà, bobo barata ega abiwacu umugambwe politique bayihereza umugongo hamwe, mu nyuma bagaca baza kandi gusaba abanyepolitike nyene. Menya politike y'igihugu, si bibi kuyimenya, kubera n'ubundi politike yawe irahari, kuko umushikiranganje arahari akujejwe. Rero umushikiranganje we namba hari akujejwe, ifo umenya ati none anjejwe mu biki? Ivyanje n'ivyaye mu bushikiranganje bwiwe atwara, ivyo navyo ntuzobimenyera ngaha ku ma micro, kubera minisitiri ntazoza gutora micro ngaho ngo akwishure. Uravuga bro, mugabo wonye urafise kumenya uti ah okay, jewe ndi Sat-B, je ndi Mukombozi n'umunyepolitike, je ndi Sat-B, je ndi Linoji, sivyo? Kugira iterambere ryanje ndaribone, ni zihe ngingo za leta zafashwe ku bwanje? Namba tazo, reka nje kuzipropose kugira zijemwo. Niyo mpamvu ubona abashikiranganji umwana umwanya bama baja mu nama nshinga amateka kugenda gusigura amategeko mashasha bazanye. Yumvaga braza? Baja mu nama nshinga amateka kubera bicaranye n'abo vyega, bakababwira ati nyakubahwa bimeze wowe, nuko tutari kumwe igihe twicarana na nyakubahwa mushikiranganji wa communication, ikibazo cyacu cy'aba influenceur twaramubwiye ati jewe nije nabivuze wanashaka. Tugishika baduhaye igitabo ca loi de la presse. Namubwiye ati nyakubahwa, kino gitabo naho mwadutumye tube nk'aba influenceur, mbwa kino gitabo mwaduhaye nta na hamwe turi, aba n'aba journaliste. Ni kandi turasabye nuko umunsi mwiyumviriye gushinga amategeko yacu, veuillez nous consulter kugira tubiyage ko mumenye ivyo twifuza namwe, kugira tworoherezanye twese. Ega amategeko y'igihugu ntazaje gukandamiza umuntu, azaje kukorohereza. Urabyumva? Yeah. If muzoduconsulte, mumenye twebwe aho duhera naho tugarukira, kugira na mwebwe mukorere ku vyo twebwe tuba twabahaye. Niyo mpamvu urumva nk'umugeni nka nyakubahwa umushikiranganji yaratwicaritse, turamuhereza ivyiyumviro bitandukanye, baravyandika. Ejo hirya y'ejo niwabona itegeko rirasohotse, rizoba rivuye mu vyiyumviro twagiye turashikiriza. Ariko simbizi, kugira tuje mu bindi, none iryo tegeko riremejwe rishigikira abo banyamuziki canke abo bakora ivyo bumenyesha amakuru, none gasimbizi, je ndacari hahandi nyene. Ubutegetsi buriko burafasha muri ivyo bikorwa, none ubwo mubwire yuko ariho twese twoca twirukira ubwo butegetsi? None ubutegetsi bumaze gutorwa, sivyo? Waba utoye cyangwa n'ubutoye, butegereza kugutwara, sivyo? Ubutore cyangwa ureke, bwamaze gutorwa bukemezwa, buragutwara. None uca ubupinga cyangwa uca wifatanya nabwo gushika igihe hazoza ayandi mahirwe yo gutora ubundi butegetsi bushasha? Nimba bahinduka. Bahindutse po, bagumye ari babonde nyene, bandanya nabo. Nuko bimeze burya. Je nama nkonsidera abarimbyi nk'abasoda. Umusirikare akubitira isaruti umushefu aba ahari. Bahinduye bakazana uwundi, akubitira isaruti uwo wundi bazanye. Nuko umuririmbyi agomba kumera, mugabo ujya abahari mugamburukireho maximum. None ko bari bavuga ati ntabaye netwe abafana baraza kubaba? Bajahe? Abo oyi ntaba yabaye neutre, ahubwo aba yerekanye umuco ahengamiyeko.